Tarlobi ma disale ompunta na manggompar hita. Ala naeng pungkaonta ma ulaonta on, asa dos rohanta angka amang uda, tarlumobi di hita pomparan ni ompunta Tuan Binur. Mulai sian Simata Raja, ala bona suhut di Sidat Raja, Simata Raja, Saing Raja, Silango Raja. Angka amang tua amang uda, molo pe tung sada hita, hami na mangulahon dison sada do hita. Didok rohanami, atik dia do angka hahurangannami, asa tong marsiajar-ajaran do hita. Songon i ma pangidoannami, dos rohanta angka amang uda. Boha, nga boi tapungka amang uda? Gabe ma horas. Husungkun pareman. Jadi, boha amang pande na malo, amang rade be hamu. Amang pande na malo. Dison nunga riri hami songon baba ni solu, tampak songon baba ni unggas. Naeng mambuat tua ni gondangnami ma hami. Asa anggiat marhite ulaon on, sada di hami na marhahamaranggi tarlumobi di pomparan ni anggi doli Sidat Raja. Marhite i amang pande na malo, asa alualuhon damang jo tu Debata sitompa langit dohot tano. Baen jo alualunami, dapothon pandenami. Mauliate ma amang pande na malo, nunga sahat alualunami tu Debata sitompa langit dohot tano. Atik dia di angka hahurangannami saluhutna na marhahamaranggi, na marhulahula boru, tarlumobi tu sahala ni na di jolonami. Antong asa baen jo alualunami tu sahala ni ompungnami na manggompar hami, ompungnami Sidat Raja sahat tu Ompu Tuan Binur, alualuhon damang jo, dapothon pande na malo. Mauliate ma amang pande na malo, nunga sahat alualunami tu sahala ni ompungnami na manggompar hami. Atik dia do hahurangannami na mardongan sahuta, tarlumobi tu raja ni na liat na lolo, raja ni hulahulanami, dohot boraspati ni tano on. Antong amang pande na malo, tangkas baen alualuhon damang jo tu boraspati ni tano on. Dapothon pandenami. Mauliate ma amang pande na malo, nunga sahat alualunami tu raja ni na liat na lolo, tarlumobi boraspati ni tano on. Marhite i, asa anggiat dapot songon pandok ni na matua, asa Sianjur Mula Tompa, Sianjur Mula Gabe. Asa anggiat marhite di ulaon sadari on, mamungka gabe mamungka horas. Asa baen damang jo gondang mulamula, dapothon pandenami. Manortor di tempat hita. Mauliate ma amang pande na malo. Ndada sitilitili, ndada sitolotolo, nang so hudok nunga diboto ho. Nunga sahat gondanggondang mulamula di hami, di pomparan ni Ompu i Sidat Raja sahat tu Tuan Binur boru bere. Marhite i, atik dia hahurangannami tu angka raja na liat na lolo, asa marsomba hami, baen jo gondang somba, dapothon pandenami. Marsomba hita marputar di tempat tolu hali. Marputar tu siamun. Ea, marputar tu siamun. Tolu hali. Horas. Mauliate ma amang pande na malo, nunga sahat di hami angka gondang somba. Anggiat ma tutu liat panggabean parhorasan di hami. Naeng marliatliat hami, asa baen jo gondang liat, dapothon pandenami. Ni on pintapintana, pasahat jo pangarahutna. Ea. Marliat sian on hita siamun. Taihut sude, taihut. Bali-bali. Ilo, sekali lagi, sekali lagi. Ayo. Ada be, ada bo. Terus. Ya, Romboson, semangat, tenang, semangat. Iya, terus semangat. Ya, Pak. Iya, wajah na baru, wajah Faisal. Eda, taruson na baru, taruson. Taruson. Eda, taruson na baru, taruson. Eda, taruson. Iya, pajolo di, pajolo baris dua. Ya, horas. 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 Jadi songon i ma ate. I do roha tarsongon on. Alai santabi da angka amangboru. Ala hubereng parjolo hami marsantabi. Hubereng angka tulangku godang i san. Tarlumobi hulahula nami Mariuton, anggi nami si Giro, si Maibang, si Manjorang. Molo pe tung hata nami hata amangboru, sian parpoharan ni Ompu Tuan Binur do sada. Molo tung amangboru pe hudok hami, santabi angka tulang da, marsomba hami jari-jari sampulu. Ala ni angka ulaonta on, molo pe tung sahali on amangboru, marpangajuon ma angka tulang da, gabe ma horas. Jadi, didok roha tarsongon on ate angka amang uda. Naeng dope hita nian manonton marsiup-siupan. Alai ma mangke tingki hita. Las ison hita tasiup inangta, las ison ma hita marmeme tu parumaenta ate. Baru annon tu hahaangginta marsiup-siupan ma hita sude ate. Gabe adong rohanta songon i? Oke. Jadi songon on ma amangboru, molo di angka na marsiup-siupan, hami ma jo hulahulamu sude. Dung singkop annon hami marsiup-siupan, hupasahat hami partingkian tu hamu. Asa ndada rohanta angka amangboru? Gabe. Ndada be sangkuna, molo sahali on arga 100 sude, pente manjomur. Andigan nai be mulak akibat on. Di naung sahat di hami gondang liat anggiat ma tutu. Marhite di naung sahat di pogu ni alaman nami, anaknami dohot parumaennami, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta. Anggiat liat panggabean parhorasan di hami. Ai dia adong angka hurangannami na marhahamaranggi, didok ompunta na parjolo, asa liang ma pagabe na di tabo-taboan. Ari nami pomparan ni Ompu Tuan Binur magabe, ala sada do hami tong marsipaolo-oloan. Marhite i amang pande na malo, asa baen jo gondang siuk i, asa marsiuk-siuk hami. Tangkas baen, on pangarintana. Ea. Torus ma. Ea, taihuthon torus, taihuthon. I do, dapot torus. Ha, iya, Bang. I do, taihuthon torus, taihuthon. Ea, ihuthon torus. Ia, siuk torus, siuk. tasiu angginta. Siu sude, siu. Iya, ikut terus. Iya, ihuthon. I do. Ihuthon terus, ihuthon. I do, tasiu angginta, tasiu. Iya, kembali ke tempat. Iya. Iya. Iya, horas. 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 Jadi songon i ma. Tarlumobi di hita na marhaha maranggi, angka amanguda, inanguda, bapanami, inangnami. Boha, adong dope naeng permintaanta, andorang so sahat tu amangborunta? Dos rohanta, sai lam ma tortor ta angka na marsisiukan i. Gabe ma. Jadi annon pe anggo hasahatanna tajalo jo amangborunta te. Iya. Amang pande, ai dia aha i, dia jo sada nai. Olo. Jala ni tulangnami saluhutna dohot angka nantulangnami, suang songon i pe di hamuna angka laenami inang bao saluhutna. Partingkian on dipasahat hamu tu hami angka raja ni tulang. Gabe amangboru, gabe. Las rohanta, las nang rohanami. Apala di tingki on nunga dilehon Tuhan di hita tingki na sonang jala dilehon di hita angka parlabaan, dipatiur saluhutna angka tingki na laho angka sidalananta tu angka ari na naeng ro. Alani i raja ni tulang, hami dison angka borumuna, boru, bere, dohot ibebere, suang songon i nang simatua ni boru. Songon i ake amang. I do amangboru, i do, gabe. Di las ni rohanami. Ala ria do rohanta na mangkalashon, i ma naung siala manjalo pamasumasuon dison, i ma tulangnami dohot inang baonami sian bagas joro ni huria i. Alani i ndang holan hamu angka rajanami na marlas ni roha, lumobi hami angka gellengmuna on las ma rohanami. Gabe amangboru. Sai anggiat ma tutu keluarga na bahagia, ni on nantulangkon dohot tulangkon, di keluarganami, lumobi ma di keluarga ni hulahulanami saluhutna. Asa keluarga na olo siajaran ma on jala keluarga na olo mangajari. Asi ma roroa ni Tuhan tu angka tingki angka na naeng ro, sai dilehon Tuhan ma angka aha sinangkapan ni rohana, dihatop ma nantulangku dililiti andorna, asa tamba dongan di hami na laho gabe marsisungkunsungkunan. Rajanami, raja ni tulang. Mauliate amangboru. Di partingkian on hami angka parboruonmuna naeng ro ma na marsombasomba do mangadophon tu hamu angka tulangnami. Molo pe angka tulang, holan tangannami na marsomba adop unduk dohot simanjujungnami. Asa manganju ma hamu angka raja ni tulang. Gabe, gabe amangboru, gabe. Tung pe holan tangannami dohot simanjujungnami na unduk manombanomba hamu, martangiang hami tu Tuhan, asa lam dilehon di hami angka pansamotan na uli, asa boi tong paihutihutonnami hamu angka raja ni tulangnami. Mauliate amangboru. Songon i ma hatanami tulangku. Amang parmusiknami. Laho manombanomba ma hami tu angka raja ni hulahulahumon. Mangido ma hami asa baen hamu ma jo gondang sitortorannami asa laho hami manombanomba tulangnami. Songon i ma amang. Jadi songon i ma angka amangboru. Di angka na ro somba-sombamu, molo tung adong dope angka siudutanmuna, uduti ma angka amangboru. Jolo hutangkasi ma jo raja ni hula-hula, tulang, angka paribanhon do. Gabe, gabe. Mana tau dope adong angka na hurang pas dope di rohana, atik na naeng manondori dope. Wah. Olo, alai tapangke tingki angka amangboru da, tabereng partingkian. O, pangkeonta ma tingki. Mauliate ma tutu tulang. Apala di partingkian dos ma rohanami, dohot angka paribannami, dohot inongnami saluhutna. Di na ro hami manomba-nomba hamuna angka rajanami, raja ni tulang. Asa jumpa ma songon dok ni situatua, ndang sundat pudun inna, ndang so sangkop halia. Tung pe songon i na boi tarbahen nami somba ni uhumnami maradophon hamu saluhutna angka raja ni hula-hulanami. Sai Tuhanta ma na manggohi pasu-pasuna di hita saluhutna. Songon i ma rajanami tulang. Jadi songon i ma amangboru, nga singkop sian hamu angka raja nang borunami saluhutna. Nunga be tulangku. Mauliate ma. Jadi mauliate di hamu raja nang borunami, bere ibeberenami saluhutna. Angka amangboru, molo tung pohol gabe pohol horas, di na ro hamu marsomba mandapothon hami, marbunga-bunga do tangannami huhut mardongan hepeng. Singkat ni angka amangboru, molo pohol-pohol gabe pohol horas na boi hupasahat hami, las ma rohamuna. Songon i ma pangidoannami angka amangboru. Amang pande na malo. Asa sahat na uli jumpa na niluluan, dapot na nijalahan ni amangborunami. Sahat pohol-poholnami, baen jo gondang pohol-pohol i. Dapothon pandenami. Ia, tapohol amangborunta. Ia. Sian on parjolo, sian on da. Oke. Ia, tapohol amangborunta, tapohol. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di hamu raja ni amangborunami saluhutna. Angka amangboruna basa namboru, berenami, ibeberenami saluhutna. Molo pe tung pohol gabe pohol horas na pinasahatnami sian hami hulahulamuna, anggiat martamiang hami tu Debata, mulai sian on sinur na pinahanmuna hipas nang pamatang, gabe na niula tanganmuna, asa boi ulaon sian on patupaonmuna maradophon hami. Marhite i angka amangboru, asa didok natuatua pir ma pongki bahulbahul pansalongan, tamiangnami tu Debata, sian on tu joloan ni ari on, pir ma tondimuna saluhutna, sai lujuluju ma di hamu angka pangomoan. Ima tutu. Molo pe tung songon i angka hata na uli, las ma rohamuna. Alai dung singkop annon angka tortorta on, pintor rap hita sian on manjalo haroro ni angka hulahulamuna dongan tubunami dohot raja ni hulahulanta. Songon i ma pangidoannami angka amangboru. Na uli tulang. Jadi didok roha tarsongon on amang uda, tarlumobi hita na marhahamaranggi. Baen hamu jo saotik hata ni mementa i tu parumaenta dohot anakta. Bapanami ma Partoba Maraon. Baen jo bapa. Parjolo sidohononnami tu angkang. Mauliate ma angkang. Boi patuduhon roha angka anakkonta on sampe boi songon on. Las rohanta angkang. Tangiangnami tu Tuhan, ganjang ma umurmu angkang. Asa adong patuduhon angka ianakkonta on. Tu pengantin, anaknami dohot parumaen, parjolo sidohonon, selamat berbahagia ma anggia. Sai hatop ma ilili andorna, hatop jumpa na nijalahan. Na boi ajaran ma anggia, na boi mangajari olat ni on. Lumobi ma i tongatonga ni keluarganta marga Nadeak. Suang songon i dohot mardongan sahuta i tempat on. Ba tung songon i pe angkang, hata na jonok pandohannami, anggim sian Toba. Las ma roha ni angkang, mauliate ma. Malo. Didok natuatua, di Tarutung do mual na tio, di Samosir longgo panatapan. Nunga singkop tua ni gondangnami na marhahamaranggi, tua binur boru bere ibebere. Baen jo di hami sitio, dapothon tu hasahatan, dapothon pandenami. Ea, rap mandok hita horas tolu hali. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. I do. Jadi pintor marbaris hita sian on suhut. Amangborunami, i sian birangnami amangboru. Hamuna suhut paidua, sian pomparan ni Ompu i Si Raja Naiambaton, Simbolon Tua, Munte Tua, Tamba Tua, Nahampun Tua, Sitanggang, Sigalingging, Sidauruk, Sijabat, Siadari, dohot sude pomparan ni Ompu i Si Raja Naiambaton. Boru bere ibebere. Angka amang tua, ro ma hamu amang tua. Tulangnami Manik. Tulangnami Manik, bona tulang Manik, bona ni Ari Sinaga, tulang mangihut Naibaho, hulahula na martinodohon, Sitinjak, Simamora, Naibaho, Pardosi, Samosir, Sinaga, Siringoringo, Sinurat, Haloho, Purba, Siagian. Jadi songon i ma di hamu hulahulanami dohot hulahula na marhahamaranggi saluhutna. Angka tulang, ala ni angka partingkian molo sada pe parmasuk ni raja i, sada ma hamu hujou hami. Songon i ma pangidoannami, parjolo hupasahat hami tu raja i tulangnami Manik. Ro ma angka tulang bona ni ari, hulahula saluhutna, asa hutogu hami tulangnami, baen jo gondang sitogu na hundul i. Dapothon pandenami. Ia, sude hita manomu-nomu tulangta. Isok hita ma. Ia, togu tulangta. Di hita parholos, di hita parholos ama ina, asa tacetak indahanta. Di hita parholos, asa ro hita amang inang, asa tacetak indahanta. Ro be hamu. Tatogu tulang, tatogu. I do. Sambil togu mardalan. Ia, mangihut ma dohot raja i. Ompungnami bona ni ari Sinaga. Asa mardalan ma ompung. Dohot raja i Naibaho. Ia. Horas. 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 Iya. Iya. Jadi songon i ma. Sesuai joujoumuna. Tung songon i pe harboa pir na boi parsahat hami ibagas tingki on. Sai pir ma tondimuna hu joloan ni ari saluhutna angka pargellengonnami. Ima tutu. Gabe ma horas di hamuna pargellengonnami, songon i ma hata ni manik sian hami. Mauliate ma bemu tu borumuna dohot pahompumuna. Ro hami parjolo mandapothon hamu. Alai angka tulang, santabi marsomba hami jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Molo pe tangan marsomba ro hami mandapothon hamuna tulangnami Manik. Bona tulang Manik, bona ni ari ompungnami Sinaga. Dohot hulahulanami saluhutna dohot rombongan. Rajanami, ndang sundat buku sasangkot jari palia. Ndang sundat adatnami, uhumnami ala ni sibahen ni tangan na so sadia. Molo pe tangan marsomba, las ma roha ni raja i. Songon i ma pangidoannami angka tulang. Boha tahinta di raja i Manik. Tajalo ma haroro ni gellengta ate. Las roha ate angka inang. Gabe amang boru. Mauliate ma ompu. Jadi songon i ma amang pande na malo. Ala ison ma hulahulanami saluhutna. Tulang Manik, bona tulang Manik, bona ni ari Sinaga. Hulahula na marhahamaranggi sahat tu hulahula naposo. Baen jo gondang somba i, tangkas baen di aek sibulbulon i. Na pintapintana, pasahat jo pintapintana. Iya. Sude hita marsomba, tasomba tulangta, somba. I do, tapaunduk marsomba, tapaunduk. I do, siuk na tulangta i. Siuk. Tapaunduk marsomba, tapaunduk. Wah, iya. I do, tasiuk na tulangta i. Siuk. Wah, iya, bang. Tapaunduk marsomba, tapaunduk. Ia, dung singkop mangarade raja i hulahula na niambangan. Na i manullang. I do. Horas. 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 Jadi songon i ma di hamuna tulangnami Manik. Sian hami bona tulangmuna, tulangmuna marga Manik, manghamauliatehon saluhutna angka sombasombamuna i tu hami. Ibaen hamu las rohanami marhite na tinopa ni pamarenta, hepeng ringgit sitio soara. Alani boha amangboru, adong do pangidoanmuna? Mauliate ma tulang na basa, molo hami ndang na marpangidoan hami, ala nunga sahat boras pir do angka i. Molo di angka hita ni tamiang ni raja i, annon pe hujalo hami. Alai aek dia adong dohononmuna tu pahompumuna dohot borumuna, las do rohanami. Songon i ma pangidoannami tulang. Mauliate ma di hita rombongan saluhutna. Bona tulang Manik, tulang Manik, songon i tulangnami Naibaho, songon i bona ni ari. Boha, tapangido ma gondangta asa tasabesabei pargellengonta. Gabe ma singkat ni na horas. Jadi di hamu amangborunami, laenami, asa ro hami manabenabei hamu. Alana nga isombasomba hamu hami, hami ma antong ro ma manabenabei hamu angka pargellengonnami. Ba tu jolo ma borunami, songon i nang berenami. Gabe, gabe tulang, gabe tulang. Pajolo saotik inang. Ia hamu na tolu. Mundur ke toru saotik. Oke. Iya. Jadi parmusiknami. Gabe tulang. Naeng ro ma hami rombongan ni hulahula marga Nadeak. Dison hami manang manabenabei, i ma borunami, berenami, songon i ibotonami. Asa anggiat ma tutu manabei na uli, manabei ma na denggan di angka ulaonta di bagasan sadari on. Dohot on, dipangido hami tu hamu pandenami, baen ma gondang na hombar tusi. Gabe jala horas. Ia, tasomba tulangta, tasomba. Ia. I do, siuk da tulangta i, siuk. Tasomba tulangta i, tasomba. I do, siuk ompunta i, siuk. Pintor siuk ompunta i, siuk. Olo. Ha, ia. Sai sian hami hulahulamuna manabenabe hamu saluhutna. Asa da anggiat ma manggabei na uli, manggabei na denggan tu joloan ni ari on. I ma di na manjalo parsaripeon berenami, songon i borunami, sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Asa anggiat ma tutu sahat na uli sahat na denggan. Dohot on amangboru, boha tulangnami Naibaho, sada ma hatanta ate. Boha bona ni ari Sinaga, asa tapangido hasahatanna. Mauliate ma di hita, i do dengganna jala ulina di hita angka na martutur di angka ulaon ni pargellengonta marga Nadeak. Alani i di hamu parmusiknami, anang simpul ma ulaonnami di bagasan sadari on, asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, di na tio aek tio tubaen panuhatan. Baen damang ma sitiotio, palaos padomu ma tu hasahatan. Dapothon pandenami, dapothon. Ea, rap ma kita horas tolu hali. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Jadi baen hamu jo tikar hundulan ni tulangta Manik dohot bona ni ari, Ompu Sinaga. Hundul ma jo hamu angka tulang, asa huuduti hami angka ulaonta on. Jadi songon i ma di hamu na raja i, hulahula na niambangan Manullang dohot rombongan saluhutna. Partingkian on hupasahat hami tu hamu rajanami. Ro hita. Ro hita tuson saluhutna na margoar Toga Manullang. Suang songon i ma dongan tubunami na hudapot hami na di huta on. Pomparan ni Toga Manullang, songon i ma nang dongan sapadan Panjaitan. Tarlumobi tu pomparan ni raja i sian Sirajoloan. Sapardalan ma hita rajanami. Saluhutna ma nang borunami, berenami. Tarlumobi tu hamuna raja i, raja ni hulahulanami Pandiangan. Sapardalan ma hita tulang. Hulahulanami Girsang. Tulangnami Sianturi. Bona tulang Lumban Gaol Sianturi. Sapardalan ma hita saluhutna angka rajanami. Raja ni amangboru. Amang pande na malo. Ala ro hulahulanami, hulahula na niambangan raja i Manullang. Na sian bona pasogit dohot si Godang Ulu. Baen jo gondang somba i asa hutogu hami nasida. Dapothon pandenami. Ia, tatogutogu hulahulanta sude. Tulangta i. Borunami sijalo haruba pir. Borunami, jalo hamu boras pir sian hulahulanta. Songon i ma nang di hita bona tulang Sianturi. Las mangihut ma hita di odoran ni amangborunta Simanullang. Ea, tajalang hulahulanta saluhutna. Jalo hamu haruba pir sian tulangta. Borunami. I do, torus songon i tulang, torus. I do, ro ma hamu nantulang. Ro ma hamu tulang, ro. Olo, ro ma hamu nantulang. Ro ma hamu nantulang, ro ma hamu, ro. ma muna tulang, ro ma muna tulang. Iya. Tamba baris. Tamba jolo saotik, tamba jolo saotik. Ya. Oke, oke. Oke. I do, ro ma muna tulang, ro ma muna tulang. I do, atur barisan na tulang, atur barisan. Olo, marbaris ise na tulang, santabi na tulang. Pajolo hamu na tulang, pajolo hamu asa siap. Atur barisan torus, atur barisan. Iya. Jadi songon i ma di hamuna hulahula nami Pandiangan. Hulahula nami Pandiangan, masuk ma hamu tulang. Suang songon i ma nang tulang nami. Hulahula nami Pandiangan, ro ma hamu tulang. Suang songon i ma nang di hamuna raja i, raja ni hulahula nami saluhutna. Ro ma hamu saluhutna angka tulang. Iya. Tabaen ma nang na lima baris, onom baris, marbaris hita. Iya. Hei. Tu hamuna hulahula nami Pandiangan. Ro ma hamu tulang. Iya. Di hamu. Tes, tes. Hulahula nami Pandiangan, tulang nami Sianturi. Di hamu lae nami, asa mangadari nangka. Asa ro ma hamu jolo na tulang. Di angka lae nami, amangboru nami, asa mangadari hamu manjalo na iboan ni angka hulahulanta. Mangadari hamu angka lae da. Jo bari ma mulai mangadari hamu da. Iya. Tajalo, tajalo. Iya. Ro ma hamu tulang, ro. Tulang nami Sianturi. Bona tulang nami Sianturi Lumban Gaol. Hulahula nami Girsang. Suang songon i ma nang hulahula Panggabean saluhutna. Tamardalan ma tulang. Ia, di angka lae nami. Berjalo ma, berjalo. Ia, tong marsurupan, tong marsurupan. Ia. Ini angka pariban, amangboru. Ia. Ia. Ia, ro ma muse dongan angka raja nami. Ia. Di hamuna saluhutna na margoar hulahula nami. Ro jo tuson. Padiandra. Ro jo tuson Padiandra. Ro jo tuson Padiandra. Bendahara ni ulaon on, ro jo tuson. Ia, ro ma muna tulang, ro ma. Manjalo haroro ni hulahula. Ia, tajalo muse gulanta martu. Ia. Ia, tajalo, tajalo. Ia. I do, tajalo boras Persiana tulangta, tajalo. Horas. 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 Hulahula ni Ambangan Manullang dohot rombongan saluhutna, dohot raja ni dongan sahuta dohot angka paribannami. Rajanami, tung mansai hudok do nian tu parumaennami, i ma di tingki na marhata sinamot hita di tonga ni bagas ni raja i. Hudok do nian marende, i ma borumuna na gabe parumaennami. Alai tung boha ma ro di angka pangkataionta, hurang do huantusi marende amang. Alai anggo marjoget malo do ahu inna. Jadi asa tabereng jo parjoget ni borumuna on, i ma parumaen nami on, ala didok si rohanta, molo pe na hinsa nai hubaen hami. Ro hami marsomba mandapothon hamu, las ma roha ni raja i. Marsiaturan ma barisan ni raja i, ro ma hami tulang. Mauliate ma raja nang boru. Boha kira-kira di hita, sada manjalo ma hita ate, dos ma rohanta. Jadi songon i amang boru, dos ma roha, alai anggo pangidoan nami na nang boru, pente so ro hamuna, hamauliatehon ma jo di tarsingkop angka boras pir na hupasahat hami. Ala hula-hula nami Manullang dohot rombongan, na ro sian bona pasogit. Naeng marsomba hami, mandapothon raja ni hula-hula na niambangan dohot rombongan. Baen jo gondang somba, tangkas baen di aek Sibulbulon. Di aek Sibulbulon i baen, tangkas baen. Ia, marsomba tapaunduk tu hula-hulanta. I do. Boru rade hita sude, sude boru nami. I do. Masuk sude boru nami, tapaisa. Ia, pasomba hula-hulanta. Ia, tapaisa. Ia, tapaunduk marsomba, tapaisa. Ia. Tapaisa songon i. Unduk hita tu hula-hulanta i. Ia. Ia. Tapaisa, tapaisa. Ehe. Berlangsung tapaisa. Asal, ya, tapaisa, tapaisa hita. Tapaisa tingki. Tapaisa. Wah, iya. I do, pajolo da tulang, pajolo. I do, pajolo da tulang, pajolo. Tapaisa da boru, tapaisa. I do, torushon. Torushon somba da tulangta i. Siuk da tulangta i, siuk. Tapaisa, tabereng tingki. Ha, iya, Bang. Jadi mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Olo, olo, mora ni gaja. Toho do hamu pinompar ni na mora jala anak ni raja. Dipatupa hamu do amangboru di angka na denggan maradophon hami dung singkop hami sahat tu pogu ni alamanmuna di bagasan tingki on. Nang hami pe antong martangiang do tu Tuhan i asa dilehon di hamuna angka sitamba ni panggabean, tamba ni angka parhorasan. Gabe, gabe tulang, gabe. Di sian i amangboru antong dohonon ma songon hata ni situatua: Asa borhat ma parbabo manopi-nopi robean. Horas ma hami saluhutna hulahulamuna manjalo, songon i ma nang hamuna gelleng. Emma tutu tulang. Raja ni amangboru, di naung ro hamu songon na manomba hami hulahulamuna saluhutna, songon i ma nang hulahula ni hulahulanami di bagasan tingki on. Raja ni amangboru, di bagasan tingki on naeng ro ma hami laho mamaholi i ma boru dohot parumaennami. Di siala ni i asa rade ma amangboru asa ro hami laho mamaholi. Mauliate tulang, pinta ma tulang. Ia, jadi songon i ma hita. Ala naung ro raja ni pargellenganta laho manomba-nomba hita, nang hita pe tama do laho mamaholi nasida. Di siala ni i na malo nami, ala naeng ro ma hami mamohol i ma borunami dohot helanami di bagasan tingki on. Songon i ma nang keluarga besar na deak, asa baen jo gondangna na hombar tusi. Dapothon pande nami, dapothon. Ia. Ia, pasomba tulangta. Ia, siu tulangta i, siu. Siu tulangta i. Ia, jadi sakuna tulang. Olo, baen ma tulang, baen. I do, dere ma sakuna tulang, dere. Ia, pareban ro tuson. Pareban. Ro tuson pareban. Pareban ro tuson. Ia. Tawasa raja, tawasa. Tawasa kadua. Ia, tambahi angka tulang, angka tulang. Ia. Ia. Ia, hutu. Ia, tambahi, tambahi. Sambil sobat. Iya, iya. Horas. Horas. Jadi songon i ma, amangboru. Di boru nami dohot hela nami di bagasan tingki on. Di na hupasahat hami, i ma di tarsingot di angka las ni roha nami. Boru nami dohot hela nami. Sidohonon nami tu hamu, molo tung songon i pe hela nami dohot boru nami na boi tarpasahat hami di hamuna, apalagi ma di las ni roha nami di bagasan tingki on, i ma di ulaon manjalo pasupasu di bagasan tingki on. Gabe tu. Antong dohonon ma songon hata ni natuatua, asa nian ma pagabe na nitabotaboan. Arimu ma huida hami gabe tu joloan ni ari on, asa lam ma tongtong hamuna marsipaloloan. Ma tutu, tulang. Pinta ma, tulang. Jadi songon i ma na malo nami. Didok natuatua, tinahu mual tio binahen tu panuhatan, baen ma di hami sitio, laos torushon ma amang tu hasahatan. Baen na malo. Dapothon pande nami, dapothon. Ia, lam ma tong hita horas tolu hali. Ia, tadi ma horas. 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 Ia, hupasahat hami tu raja i tulang. Tarlumobi di hamuna raja i hulahula Manullang saluhutna dohot rombongan. Raja nami, di angka pala las ni roha nami, i ma di naung saut manjalo pasupasu pardongansaripeon, borumuna gabe parumaen nami, anak nami gabe helamuna. Marhite i ro hami mandapothon hamuna, huboan hami songon na marmiakmiak, i ma tudutudu ni sipanganon. Anggiat dalan nami martamiang hamu tu Debata, boi ullek sian on patupaon nami di joloan ni ari on angka ulaon las ni roha. Raja nami, molo pe tuson on na boi tarpatupa hami, ndang na hupangke hami holit dohot tois. Alai anggiat marhite on dapot na niluan, jumpa na nijalahan nami, tarlumobi helamuna dohot borumuna. Marhite i molo pe tusongon on, las ma rohamuna saluhutna. Asa dohonon nami ma songon pandok ni na matua, asa tinopa ma udan loyang, jadi ma udan tano. Hipas ma hamu saluhutna, raja ni hulahula nami Manullang dohot rombongan saluhutna na manjalo. Tu gandana ni hami, gellengmuna marga na deak na patupahon. Emma tutu. Songon i ma angka tulang, molo pe songon i angka daulat ni sipanganon na boi hupatupa hami, las ma roha ni raja i. Na uli. Tajala. Ia. Jalang tulangta, jalang nantulang i. Jadi songon i ma di hamuna borunami. Nami keluarga na dear di bagasan tingki on. Gabe tulang. Tarlumobi ma tu borunami dohot helanami. Saluhutna ma hamuna pandohi di bagasan tingki on. Raja ni amangboru. Gabe. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami indahan las di bagasan tingki on, asa las ma antong panggabean nang parhorasan tu hamuna. Dipasahat hami dohot dengke sitio, i ma siinum aek na tio, asa tu joloan ni ari on gabe tio ma antong panggabean, tio ma nang parhorasan di hamuna. Asa mudur-udur antong hamuna tu dolok tu toruan, songon dengke na hupasahat hami. Antong dohonon ma songon hata ni situatua, asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi tarpasahat hami dengke dohot indahan las di bagasan tingki on, antong Tuhanta ma na manggohi pasu-pasu. Emma tutu. Marsijalang na di jolo. Tajalang na di jolota. Olo, annon pe sude marsijalangan da. Oke. Iya. Hasian di hamu na dua, nunga mamungka parsaripeon hamu di ari sadari on. Tong manongtong torop hamu songon hata ni Tuhanta. Naung mangido pasu-pasu parbagason hamu di ari tingki on. Tingki on pe nuaeng pasahat hami ma dengke sian hami tulangmu. Balga so hataon on, otik so pujion, molo tung songon i pe bere, dengke pasahat hami tingki on, sai manghorasi ma, sai godang ma angka pinasuna. Songon i ma. Gabe, gabe, tulang. Asing ho sian raja i, tulang. Jalang hamu ma, tulang, beremu. Olo. Iya. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita. Di ulaonta sadari on manumpak do asi ni roha ni Tuhan di hita. Dilehon do udan pabornoki di ulaonta sadari on. Anggiat ma tutu di ulaonta sadari on martinangi marbinege ma Amanta Debata tu joloan ni ari on. Dison ro do hami tulangmuna marga Manik. Di siala ma i ale di bagasan ulaon sadari on manjalo pamasumasuon anak dohot boru ni huria di hamu berenami, suang songon i hamu borunami. Adong dengke simudurudur, indahan na las, hot ma antong di pinggan pasu. Asa dohonon ma tutu di hamu berenami, suang songon i borunami. Asa mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan. Mangudurhon anak ma, mangudurhon nang boru. Anggiat ma di dengke simudurudur on, anggiat ma tu joloan ni ari on dengke sahat, dengke na las, indahan na las. Panileonmuna tu joloan ni ari on, anggiat ma las rohamuna manjalo dengke on. Las dagingmuna nang las partondionmuna. Anggiat ma tutu di pinggan pasu, asa hot ma pasupasu ni Tuhan tu hamu na dua. Asa anggiat ma tangiangnami, hami tulangmuna marga Manik, mamasumasu ma antong Amanta na martua Debata. Asa didok ni natuatua ma tutu, tubuan laklak tubuan singkoru, didok ni Purbatua, tubuan anak ma tutu hamu tubuan boru, boanonmuna ma i hot saur matua. Mudurudur ma hamu tu dolok tu toruan, mangudurhon anak nang mangudurhon boru. Asa anggiat ma tutu sititi ma sigompa, hodong na i na siruma. Tung songon on pe na pinatupa ni tulangmu dohot ho boru, Debata ma manggohi pasupasuna. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Leleng ma hita on mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Amin. Horas. Siuk tulangta i, jalang tulangta i, jalang, jalang. Boha, Amang? Jadi hupasahat hami ma jo tangiang mangan sian pangula ni huria. Gabe jala horas, hupasahat hami mambagi sipanganon. Marbaris hamu amang sampe tu bagas. O inang, marbaris sampe tu bagas. Lehon hamu dalan di hamu angka dongan sahuta. Marbaris, marbaris angka naposo i. Parjolo ma jo di pogu ni alaman on. Parjolo ma jo bagihon hamu tu. Jadi songon i ma di hita ate hasuhuton di bagasan tingki on, i ma hulahula na niambangan. Oke. Antar songon on nian rencana. Apalagi ma tu hamuna raja i hulahula nami Pandiangan. Songon i ma nang na margoar hulahula nami saluhutna. Molo dos rohanta, boha kira-kira angka raja? Isi ma nian. Mauliate angka amang, mauliate angka inang. Iya. Iya. Mauliate angka amang, angka inang. Singkat ni na denggan, sai Tuhanta ma mamalaosi saluhutna. Iya. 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 Mauliate ma di hamu amanami, inanami, dongan sahutanami. Di sude di angka holongmuna marompu hami. Anggiat ma Tuhanta mamalaosi na denggan na uli na pinasahatmuna. Horas hami di angka suhut na manjalo. Dibas hamu dongan sahutanami na pasahathon. Iya, horas. Horas. Jadi songon i ma. Hami sian bagian arisanta, sopat sada ama, boru, bere nang ibebere. Jadi tung songon i pe sidohononnami di hamuna dongan arisannami, sai anggiat ma songon na tardalathon nangkaningan di bagasan pardongansaripeon hamu anak niba dohot parumaen niba. Sai anggiat ma songon tangiang ni Amanta Debata, sai sahat ma tu hamu angka pasupasuna. Di siala ni sidohononnami, sian dos ni rohanta, pasahatonnami ma tu hamuna sian arisan sopat sada ama, mauliate ma. Amang. Jadi ala nangkin huihuthon do pamasumasunmuna di gereja. Jadi ala ni sian arisan adong dohononku tu. Hata ni pastor nangkin do na dohononku tu. Hamu na dua. Hamu do manontuhon nasib ni keluargamuna. Punguan ni Si Raja Oloan boru, bere, ibebere na adong di Laitanggiang on. Gabe, amang. Sidohononnami tu hamu amangborunami, ketepatan ndang hubereng hami ison namborunami, alai las ma roha. Gabe, gabe, amang. Ison ro do hami punguan ni ompungta Si Raja Oloan boru, bere, ibebere na adong di Laitanggiang on. Songon na pataridahon las ni rohanta, i ma di ulaonta sadari on. Mardomu naung manjalo pasupasu pardongansaripeon nangkin, laenami dohot ibotonami, anggiat ma Tuhan totap na manambai pasupasuna hubanta haganupan. Iya. Horas. Jadi hupasahat hami ma muse partingkian on tu di pogu ni alaman di jolo jabu ni na marsangap na martua on. Ima tutu. Na pataridahon na parsidohot do hami di halalas ni rohamuna bona suhut. Ima naung mangalap pasupasu pardongan parsaripeon anak dohot boru ni sian huria i. Alani di hamu bona suhut, sesuai naung tasepakati, hita do mambahen jala hita do marasahon. Sesuai anggaran dasar, dison dipatupa seu marsitalupan do songon anggaran dasar naung tasepakati. Molo tung pe otik ndang pola sihataan, molo tung pe godang ndang pola sipujion. Ima tutu. Alai marhitehon i, sai anggiat martinangi marbinege ma Amanta Debata, sai ditambai ma di hamuna saluhutna angka bona suhut pasupasu. Ima tutu. Adong do anggaran dan dana sosial sian seu talup ni roha naeng sipasahaton nami. Alai molo pe hurang singkop di bagasan partingkian on, ala kebetulan adong ra halangan na uli na denggan, boi ma annon hupatupa hami. Mungkin saminggu nai marseu nama hami, hupatupa hami pe di waktu di hari seu annon. Mauliate ma jo hupasahat hami tu hamu bona suhut di bagasan umpasa on. Jadi di bagasan on. Iya, horas. Horas. Jadi hupasahat hami ma partingkian on tu dongan nami naposo bulung sian HKBP Parsaoran do ate amang, HKBP. Jala denggan basana dohot pangarimotanna di ngolunta, boi hita marpungu di bagasan tingki on, di bagasan las ni roha. Dison ka ro do hami sian remaja naposo HKBP Cinta Maju. Hami mengucapkan selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, Kak. Sai anggiat ma rumah tangga baru na dipungka ni kakak, rumah tangga sitiruon, rumah tangga na berbahagia. Jala aha pe na sinangkapan ni rohamuna dipasupasu Tuhanta ma. Dison ka hami sian remaja naposo ni hurianta mamboanhon sada ende pujipujian, torop so piga pe hami kak, ya, sian makna ni ende na dipasahat nami ma buat kakak. Mauliate. Ya, pangido hamu ma, baen hamu ma itu, baen hamu. Sai anggiat ma marlas ni roha hita olat ni on tu joloan ni ari. Mauliate. Ia pe sitongkin tona pette ro ho manjalang manang na boha pe dohononmu saotik inang. Hatanta saotik mandok mauliate ate. Di anggi niba pe. Mauliate ma tutu tadok parjolo tu Tuhan i. Ala tetap dope hita dipasupasu jala diramoti di ulaon on. Mandok mauliate do tu hami tu angka naposo HKBP, nunga rade rohamuna angka dongan ro tuson. Sian Tuhan i ma ro pambalasanna, sai lomo dengganna ma, sai lomo majuna ma naposo HKBP Cinta Maju. Mauliate. Mauliate. Amang parmusik nami, ala naeng salamon nami nama kakak on. Baen hamu ma amang musikna stecu-stecu. Ia, dapothon na malo nami. Mauliate di hamu angka ito. Anggiat lam tu pistarna hamu di angka parsikolaan pe. Dao angka rejeki di angka parkarejo ate. Ia, dapothon na malo nami. Tejo-tejo na. Ia. Mantap. Goyang. Ia, pistar-pistar deh. Ia. Iya. Goyang, goyang, molo 2 menit boi do. Ah, baen ito, baen. Tapake waktu. Iya. Tabaisa, tabaisa, iya. Iya. Ayo, ramekan. Iya. Kena bolu lah. Reba. Iya. Ya, tapake tingki angka ito da. Iya, iya, tapake ito da, angka partingkian ito da. Iya, tapasahat ito, tapasahat. Iya. Horas, kembali ke tempat. Horas. Jadi songon i ma di hita saluhutna. Anak niba on. Unang pola sega-sega hamu. Na sadia tolapmuna. Tolu hali manjomput. Tor godang ma huta, unang sere-sere. Tor godang buat inang, tor godang. Tor pola hamu ma hamu, tolu hali dulu ha. Nunga dua hali. Tor godang ma hamu. Ba nunga be inang. Jadi hamu ito nami asa buat padipos hamu jo ito. Ito nami, dia hamu padipos hamu jo ito. Mandapothon hamuna saling-saling tutur hahadoli nami di bagasan tingki on. Di bagasan tingki on. Molo songon hami, ro hami mandapothon hamuna. I ma tutur raja ni hahadoli nami ma hamuna di bagasan tingki on. Adong dijalo hami, i ma sinamot ni boru nami. Na so sadia i. Alai ndang pulut roha nami. Holan hami manjalohon on di hamuna raja ni hahadoli nami saling-saling tutur di bagasan tingki on. Dipasahat hami maradophon hamuna. Molo tung songon dia pe annon Di angka pambahenannami maradophon hamuna, unang bereng hamuna di angka sipatupaonnami maradophon hamuna. Alai tongtong ma holong na sian Tuhan i baen hamuna maradophon hami anggi daulamuna di bagasan tingki on. Molo tung sadia pe na boi tapasahat hami, i ma sinamot ni borunta di bagasan tingki on, ba uli ma rohamuna, songon i ma hatanami tu hamuna, raja i, raja hahadolinami, i ma sijalo tintin marangkup di bagasan tingki on. Pasahat hamu parumaen. Hita saluhutna. Pasahat parumaen. Nga dipasahat hamu, pasahat hamu mantong asa dihatahon hami. Olo. Jadi songon i ma, raja ni hahadoli, molo tung songon i pe na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on, i ma sinamot ni borunami, i ma borunta manang pe beremuna di bagasan tingki on, uli ma rohamu manjalohon, sibotboti ma hami anggi daulamuna. Gabe ma singkat ni na horas. Boha, sada ma hita? Gabe ma jala horas. Mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, jala pangkona do i. Nang pe binoto, alai tong do sungkunon. Asa di tingting sanggar inna baen huluhuluan, jolo sinungkun ma antong marga, asa binoto partuturan. Marga aha dohot haroa damang, dohot sigasiga tutur sian marga na dear. Mauliate ma raja ni hahadoli. Ba toho do i nian. Hatami madabu jarum tu na popok, ndang ida mata i roha. Marga Manullang do hami hahadoli. Mauliate ma, gabe ma singkat ni na horas di hamu anggi dolinami. Pasigasiga tutur ma ate sian pargellengonta marga na dear. Alani i basa do Tuhan i. Dilehon do di hita angka hahipason. Alani i sian hami marga Manik mandok mauliate ma. Alana ingot hamu do hami hahadolimuna marga Manik, i ma sijalo tintin marangkup. Ndang pulut rohamuna manjalo bohi ni sinamot ni borunta on. Dipasahat hamu do tu hami hahadolimuna marga Manik. Alani i martangiang ma antong hami tu Amanta Debata, asa anggiat na pinarsinta ni rohanta tu joloan ni ari on, borunta dohot helanta manang pe berenami. Anggiat ma tutu Tuhanta na manangihon i alualunta di bagasan tangiangta tu pargellengonta marga na dear. Alani i anggiat ma songon nidok ni natuatua dohonon, asa titi ma na tinopa, hodong na i ras ni ruma. Tung songon on pe tutu dijalo hami tintin marangkup, sian Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Asa bagot do na harto, dolok na marrobean. Horas hamu na mangalean tu hami hahadolina. Horas hami na manjalo anggi hahadolimuna, tu gandana ma singkat ni hamu na mangalean. Ima tutu. Asa sahat-sahat ni solu sahat tu bontean. Leleng ma antong hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat nang tu parhorasan. Ima tutu. Di hamu berenami, suang songon i dohot borunami. Ito, molo di jolonami, boru Manik ma antong hamu. Asa anggiat ma tutu di bagasan tangiangnami na mangolu tu Tuhan Debata, aha na pinangidomuna, asa anggiat ma antong dipasaut Tuhanta. Molo tung pe antong di parrumatanggaonmuna, bungabunga ni parrumatanggaon, unang antong ho mangalualu tu anggi dolinami marga Manullang. Ro ma ho ito, tu opat jabu ni bapakmu, ai boru Manik do ho di jolonami. Asa i ma pangidoannami tu Tuhan i, anggiat ma hamu didok natuatua, ai boru ni ise pe dialap bere i, tong do boru ni tulang. Suang songon i dohot berenami, asa balga pe na ruma i, balga antong boruna. Asa ise ba dibuat bere i, tongtong ma antong boru ni tulang. Ima tutu. Asa sahat ma antong angka na uli, hata na denggan, ulahonnami mandok, tubuan laklak ma antong tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong borungku dohot berengku dohot helanami. Sai sahat ma antong hamu donganmuna sahat saur. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ni bontean, ni togu holena, toho ma antong ni rondang ni bulan. Sai sahat ma hita tu panggabean, nga saut dibayar hamu adat na gok tu hulahulamuna marga Manullang, i ma anggi doli nami. Sai sahat ma antong hamu tu panggabean, sahat nang tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma tutu. Alani boha, amang Songon i ma ra, haha doli. Hami ma, ia, torop boras piri ma, niom, boruta. Gabe jala horas. Oke, tarehon simanjujung. Ai ho do tong au. Horas. Horas. Ia. Jadi songon i ma. Na manonami. Ia. Ala naeng marsijalangan ma hami dohot haha doli nami sian Silahisabungan di bagasan tingki on, i ma sijalo tintin marangkup. Baen gondangna na huparsi. Dapot do gondang tintin marangkup. Ia. Ia, boru nami, sidok hamu jo kursi. Boru, ia, buat hamu jo kursi dua, kursi. Torus jo tu hasahatan sitiotio i. Ia, dapot jo tu hasahatan. Dapot. Ia, sahali mandok hita horas. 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 Ia, amangboru nami, sidok hamu jo. Parjolo hita sahali mandok mauliate tu Tuhan, ala dilean dos ni roha di tongatonga ni keluarganta. Nang pe bagasan hurang sehat tu eda, hatop ma malum sahitmu, patanda ma na las roham pameto borungki. Jadi unang na tarida ma ningku nai. Boha do i pesta ni parumaenna i, tor songon i ninna, je martamiang, pasahat ma tangiangmu tu Tuhan i da eda. Martangiang ho tu Tuhan i. Asa anggiat na sehat na ho da. Je tung na songon on pe tipisna pambaen nami hulahulam. Na i dope na tarbaen hami da eda da. Ndang ala ni holit nami. Memang i dope na tolap nami. Sai malum ma sahitmu edangku, margogo ma ubat na pinangkemu, pangidoan nami ingkon sehat dohononmu parumaenhon boru nami da eda da. Ndang lomo roha nami gabe marsahit ho. Je tong ma Tuhan i na manggomgomi hita. Songon na hudokkon nangkin, tung songon on pe na tarpasahat hami, ba halashon ma, marboru ma gellengta i, sai pengpeng saur matua ma ho eda pangiringiring pahompu, sangap antonmu pahompu sian gellengta i, ba songon i ma sahat ni hatangku. Gabe da tulang, gabe. Jadi songon i ma amangboru da, di bagasan tingki on hupasahat hami ulos pansamot tu ho amangboru. Marhite i hupasahat hami ulos pansamot on. Las ma roham ate. Molo tung adong pe sahit di dagingmu saonari, dung hupasahat hami, las ma roham da, madung ma sahit. Antong dohonon ma songon hata ni situatua. Asa andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma antong togutogu ni horbo. Saur matua ma ho amangboru, patogutogu pahompu, sahat ma ho tu na marnini marnono da. Ia, ma tutu. Baen gondangna na malo nami. Tole ma, ndang pala tadianhon be da, dos ma rohanta. Ia, na boi tapasahat. Pasahat ma, pasahat. Pangido tu Tuhan, marhite-hite ulos pansamotan on. Anggiat ma hipas-hipas jala horas-horas, jala penggeng saur matua hita be. Ai dia boras pir, boras pir. Jangan lah, baru main. Marsianjuan hita di angka na hurang, paturi hita di angka na hurang denggan. Ya. Baik, Bu. Boras pir, boras pir. Iya. Horas. Horas. Tole ma. Iya, intor tabing ma jo tu jabu. Boan hamu tu jabu inang, tandung tampeon tulang tarbabir. Namboruna. Namboruna madua. Ai dia. Iya. Iya. Nion ma helamu tulang. Olo. Nion ma, nion ma parumaen. Oke. Iya. Selamat berbahagia ma da nang da. Selamat menempuh hidup baru. Gomos so martangiang tu Tuhan i asa dilehon kekuatan tu ho da nang da. Molo mengenai berumah tangga on, nga malo hamu sian hami. Jadi, jadilah contoh untuk adik-adikmu da nang da. Alana ho do pahompu siangkangan di tonga-tonga ni marga Manullang. Jala ho do siboan goar Ompung Rumondang. Songon goarmi ma da borungku da. Rumondang bersinar di tonga-tonga ni marga Nadeak nang di tonga-tonga nami. Jadi ma ho sebagai garam, unang gabe jadi sebagai cabe di tonga-tonga ni marga Manullang. Nang tu ho Nadeak, hudokkon tu ho, haholongi borungki da. Olo da tulang. Haholongi borungki. Nga iboto ho manang songon dia pangalahoni. Jala nga iboto ho manang songon dia pangalahona. Jala au pe nga iboto ho songon dia au. Manang na sogo pe roham, huterima do i. Jadi tu parkibot nami, songon ganti ni perasaanku maradophon borungkon, mangido waktu ma jo au marende. Ia, baen ma na tulang, baen ma, las ni rohami na tulang. Au do baoa na parjolo diida di portibi on. Au do inang na parjolo mangkaholongi ho. Ia, ibantu marende. Mandele ho, mamereng ho. Ho do artangku di ngolungki. Ho do boru panggoaranki. Jala ho nama manjual i. I do, intor haol simatuanta i, haol. Unang be na tulang. Unang mandele ho, mamereng donganmi. Ho do artangku di ngolungki. Ia. Ro hita, dapothon simatuanta, ro hita. Ia, pintor pasupasu ma nantulang. Olo. Cik, cik. Inna boni omak i las ni rohana do. Alani aha? Dibereng nantoari sada ho marende di partangismu, i ma di parmuli ni anggim. Sonari nga dilehon Tuhan i ma sirongkap ni tondi tu ho. Da ito da, gabe ma hamu na dua, gabe keluarga na bahagia, keluarga sitiruon, apalagi tu Tuhanta. Jadi di bagasan tingki on ito, songon i ma nang helanami. Molo tung songon on pe na boi tarpasahat hami, i ma ulos hela di bagasan tingki on. Da ito unang bereng bagakna da. Alai bereng ma di angka las ni roha ni on, angka hami orang tuam na pasahathon on. Antong di siala ni i dohonon ma songon hata ni situatua. Asa tubuan laklak tubuan singkor di dolok ni Parbatua. Tubuan anak ma antong hamu na dua, tubuan boru, antong donganmu ma saur matua. Ima tutu tulang. Asa bintang na rumiris ma tubu di na so haroro. Anak pe antong di hamu riris, boru pe di hamu tung torop. Ima tutu. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga dipasahat hamu adat na gok tu hami, i ma hulahulamuna marga Manullang, antong leleng ma hita on mangolu, jala sahat ma horas-horas. Ima tutu tulang. Na malo nami. Naeng pasahathon ulos hela ma hami di bagasan tingki on, baen na bagak i parmusik nami. Oke. Awe, pasahat. Iya. Iya. Parumaen, ingkon hamu parumaen. Ingkon hamu, ingkon hamu. Oke. Ya, horas. Adong dope sipasahaton? Ya. Anggo bah, bapak ni si Rumondang na pasahathon ulos hela on. Aha on, mandare hela on. Iya, baen ma tulang, uduti ma tulang. Nah, pasahat mandare hela. Iya, dokkon hata nang dia. Ingkon au do. Iya. Jadi songon i ma di hela nami. Boha parumaen, hamu do mangkatahon. Di hela nami, sinadiat di bagasan tingki on. Dison hupasahat hami hela, i ma mandar hela di bagasan tingki on. Sidohonon nami tu hela, hupasahat hami mandar on, sipangkeonmu ma on antong di hamuna na parjolo, ulaonmuna, ulaon ni angka marga na dear. Molo diboan hamuna tu tonga ni jabu nami, pangkeonmu ma da hela da, apalagi ma tu ulaon ni angka hulahulamuna marga Manullang, songon i ma nang Sirajoloan na i huta on. Pangkeonmu ma da hela da. On unang boan on tu parjujian da. Alai molo tung diboan ho pe sasahali, sai monang-monang ma ate. Molo marjudi monang boi ate tulang. Iya. Jadi pasahat ho mandar hela i. Di na sadia ni Tuhan i. Pamasuk sian bagas. Tung so boi siramon i. Pos ma roha inang boru i, donganku gabe saur matua. Wah, pasahat hami tu parsotik, molo tung. Ya. Kamerawan. Tu kursi son namboru. Jadi songon i ma antong boru ate. Sesuai dohot na tahatai, ua do tamba sada ma sonari muse pasahaton nami ate. Olo, olo tulang. I do kan? I do tulang. Oke. Jou ma sahali manjou dope namboru. Didok roha dua hali ma. I ma songon palas rohamuna. I ma di ulaon ni boru nami dohot hela nami di bagasan tingki on. Molo tung songon on pe amangboru na boi tarpasahat hami tu hamuna saluhutna angka saling-saling tutur di bagasan tingki on. Unang antong bereng hamuna di angka ulina, alai bereng hamu ma di angka las ni roha nami pasahathon hamuna. Asa las ma panggabean, las ma nang parhorasan di hamuna. Antong dohonon ma songon hata ni situatua. Asa napuran tano-tano maranggiang ma siranggoman. Tung pe badanta madao-dao, antong tondinta i ma marsingomgoman. Ia, pasahat. Baen musikna na malo nami. Ia. Ia. Baru ro ma muse tu son paramtuan Ompu Agnes. Tolong pasitangi-tangi hita. Angka amangboru. Gabe tulang. Angka namboru nami. Olo. O, sada do kan? Sada. Sada, dua, tolu, opat. Opat tulang. Ia, opat nai ma. Ia, pas be tulang. Ia. Nga? Ia, jadi songon i ma di angka namboru nami dohot angka amangboru nami di bagasan tingki on. Amangboru dohot angka namboru. Dison adong dipatupa hami. I ma ulos sitorop rambu. Ulos na ganjang. Asa tu joloan ni ari on sitorop pinompar ma antong hamuna. Jala siganjang umur di hamuna saluhutna angka raja ni amangboru nami. Molo tung songon on pe angka namboru na boi tarpasahat hami di bagasan tingki on. Unang bereng hamuna angka dengganna, alai bereng hamu ma di angka las ni roha nami pasahathon tu hamuna. Antong dohonon ma songon hata ni situatua. Asa andor halungka ma togutogu ni horbo. Andor halungka ma togutogu ni lombu. Andor hatiti ma togutogu ni horbo. Saur matua ma antong hamu tu joloan ni ari on patogutogu pahompu. Sahat ma antong hamu tu na marnini marnono. Ia, pasahat hita. Ia, tajalo. Oke. Marsijalang na i jolona. Nga. Selamat menempuh hidup baru, Mak. Jadi holan songon on do, alana ho do boru panggoaran, jala ho do boru panggoaran ni ompung dohot panggoaran ni bapa. Jadi pangidoan ni uda, ingkon sabar do jala ingkon dos do rohamuna na dua. Molo masalah i rumah tangga on inang, mansai gok do. Nang songon i ingkon sabar ma ho manganju hela niba on. Nang songon i pe tu hela nami Sinadeak. I ma damang, nga ho mangantusi roha ni boru nami on. Jadi pangidoan ni hami simatuam, sabar ma ho manganju ni on boru nami on. Asa anggiat ma hamu annon gabe maranak marboru. Ima tutu tulang. Sahat tu saur na matua. Ya, uduti ma, raja nami. Sian on. I dia do ibotomta, i on do? Duansa. Oh. Jadi molo tung songon on pe annon na boi tarpasahat nasida, i ma sian simolohon. Uli ma roham da ito da. Antong dohonon ma songon hata ni natuatua. Asa pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Antong tu joloan ni ari on, tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu raja nami. Baen na malo nami musikna. Ia, dapotan parsaulian. Oh, adong dope inna, oh, sabar, sabar, sabar. Musik. Adong dope dohononmu, Pa? Ndang adong be. Ya, musik. Ya, dapoton na mara nami. Ya. Yo ho. Ya. Ya. Iya, tauduti angka tulang. Horas. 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 Iya. Ya, uduti ma. Jadi si Rumondang dohot di hela niba si Nadeak. Sebenarnya nian ndang tardokkon ahu ho hela. Ala sarupa marganta. Alai ala nga marhitehon nunga tarpasupasu hamu nangkaning di gareja, amang. Mulai sadari on nunga be sah ahu, hami simatuam. Oh, olo na tulang. Di ho boru hasian, nunga be sahat surasurami inang. Alai ndang tardokkon ahu manang dia. Holan tamiang ma na boi sian hami da boru, enda. Anggo tamiang nami inang, sai gabe ma ho, sai songon goarmi ma ho di jolo ni marga Nadeak Marumondang. Sai boi ma ho inang jadi keluarga sitiruan di angka anggim da boru da. Molo tung songon i pe hatangku, mauliate. Ulos na naeng pasahaton nami, asa dohonon nami ma tong songon pandok ni situatua, napuran ma i di atas tangan, demban di atas pinggan pasu. Hami na mangulosi badanmuna, Tuhanta do na mamasumasu. Amang pande nami, pande na malo. Gabe, gabe. Asa hupasahat hami ulos sipalas roha tu boru dohot hela nami. Baen amang. Gabe, amang. Dapoton na malo nami. Tabo do dengke na niula, mura-mura ma ribut hita oi. Atik tabo do dengke na niula, dengke ni Toba on, martopi hita oi. Atik tabo do dengke na niula, dengke ni Toba on, martopi hita oi. Masak sompol na di lompa, daoran asom do di pamora-mora. Atik tabo do dengke na niula, dengke ni Toba on, martopi hita oi. Atik tabo do dengke na niula, dengke ni Toba on, martopi hita oi. Mangariri tu Toba Holbung i, naeng hosana ma hela ni Toba, hela ni Toba Holbung, martopi hita oi. Naeng hosana ma hela ni Toba, hela ni Toba Holbung, martopi hita oi. Horas. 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 Oke. Gabe, Pariban, gabe. Molo songon on pe angka parjongjong nami, unang ma ibereng ho angka silua nami, angka haroro nami ma na bereng da, unang da. Jadi songon i ma tu hamuna, si Nadeak ate. Songon na nidokkon ni na matua, madabu ninna kunci lamari, toho ma i tu lambung ni tangga. Unang ma olo ho marjuju i, hama ni Nadeak, ai i do mulai ni hasesega ni angka rumah tangga. Ma tutu tulang. Iya. Nang songon i nang di ho Teknong. Lampu lilin ma ninna, lampu listrik, sai tumo borumuna na kariting na jago marende songon sian Bamberlina. Ma tutu Pariban. Jadi i do tutu ahu pe dohononku do hatangku tu anggingku si Rumondang. Olo Pariban, olo. Dohot tu anak niba si Nadeak. I do tutu Nadeak. Molo hami sian nangudam mandokkon tu hamu na dua, selamat berbahagia ma di hamu. Sai anggiat ma keluarga sitiruon hamu di jolo ni Tuhan i. Jala boi pangaduaduan. Jadi nang songon i di ho anggi. Apalagi ho siampudan. Gok muse edam dohot angkangmu, malo-malo ma ho anggi. Asa boi panjang umur ni bapanta on dohot omakta on da, anggingku da. Oh, olo na boru, olo. Dos rohamuna, i rumah tanggamuna. Manang aha pe Boi do nisangkapan asal ma Tuhan i dibaen pangaduaduan. Jadi tung pe songon on angka do nami, hami namborum tolunsa. Ba las ma roham da anggingku da, selamat berbahagia ma dohonon nami tu hamu na dua. Olo namboru, olo. Dapotan namboru ma. Adong dope na hurang Purba. Songon martutur iba tu gabe abang niba ma ho. Abang, jala tu kakak, selamat berbahagia ma. Sai Tuhanta ma tongtong mandongani hamuna, tu dia pe hamu mangalangka, sai tongtong ma diramoti Tuhanta, jala aha pe na pasahat ni rohamuna, sai tongtong ma dioloi Tuhanta. Ima tutu. Holan songon i do hata na boi tarpasahat hami, bereng ma haroro nami, jala abang nama donganku annon marsisungkunan, tarlumobi na pasangaphon hulahulanta, sai sehat-sehat ma tutu hita abang tu joloan ni ari, jala diramoti Tuhanta. Songon i ma jo hata na boi tarpasahat ahu, mauliate ma. Olo pariban, mauliate pariban. Ho, adong sidohononmu? Ia, nunga be, di ulaonmuna tor sada ganjang do i. Dapotan. Nami martamiang. Halo, ma jo sae halak on da. Halo, ma jo sae halak on. Mobil plat BB. Iya. Iya, mobil BB. Hutaon pe manang so paman, asal ma tulus tangan. Balik saja, balik saja. Ho si Poriban, da parengke ni au tong. Mula tu tangga do anak di na so marhepeng. Bali serser ma salendang, bali serser ma salendang, bali serser ma salendang, bali serser ma salendang. Horas, horas. Horas. Ya. Paopuasian. Mula au parjumatahan do au, di ompungmu ma au. Mungkin sarupa do ra goarmu ito dohot borungku, kan? I do kan? I ma borungku Sempudan. Dia pe ompungmuna na dua do au. Jadi songon on do sidohononku tu ho ito. Dohot pahompu nami Sidabahu Sinadeak. Nunga dijalo hamu be nangkiningan pamasumasuon parbagason pardongan saripeon sian bagas joro ni Tuhanta i. Peop hamu ma hata ni amang pastor i. Asa gabe rumah tangga na bahagia hamu tu ari na laho ro. Sai anggiat ma didongani Tuhan. Jadi songon hata ni na matua ma dohonon nami. Balintang ma pagabe di atas ni sitadoan. Arimuna ma gabe huhut ma hamu marsipaolooloan. Hupaduahali i ma. Ema sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Sude ma hita na pungu on martua sai Tuhanta ma di na marorot. Jadi amang parmusik nami. Alleng. Luan boru bere dohot ibebere. Na turut do hami marlas ni roha i ma di pamasumasuonmuna naung manjalo pamasumasuon hamu sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona i. Ba hata ni Tuhanta naung sahat tu hamu, ba i ma tiop hamu na gabe bohalmuna di parumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Ba diboan hami songon ulos, mangulosi badan ma on, anggo mangulosi tondimuna Debata do. Sai las ma roha ni Ibana nang partondionmuna, sai Tuhanta ma masumasu hamuna. Songon i. Tapi tong gondangta, ala torop do hami dison Si Raja Oloan. Baen hamu ma jo laguna Si Raja Oloan i, baen hamu. Sipata Manggora Parsoti. Cak, cak, cak. dohot di ho boru. Nunga tutu manjalo pasupasu pardongansaripeon ho sian jolo ni Tuhan i, i ma marhitehite malimna nangkaning. Sidohononnami tu ho hela dohot tu ho boru. Peop ma sudena angka hata ni pastor i, tarlumobi ma janji setia nangkin na diucaphon hamuna di gareja, i ma gabe landasan di na mambentuk keluarga na imbaru hamu. Jala sidohononnami tu hamuna, selamat menempuh hidup baru ma tu hamuna. Jadi di bagasan tingki on, dison hami jongjong do, i ma pinompar ni ompunta Si Raja Oloan boru bere na adong di huta on. I ma na pasahathon songon sipelas daging dohot tondimuna. Anggiat ma marhitehite i, martangiang ma hita tu Amanta Debata, asa lam ditambai tu hamuna angka pasupasuna, asa keluarga na bentukmuna di bagasan sadari on, asa keluarga i ma keluarga na sian Nasaret. I ma tutu, Tulang. Jadi di bagasan tingki on, tung songon on pe nuaeng na naeng sipatahonnami tu hamuna, i ma ulos na ganjang, sai ganjang ma tutu umurmuna tu joloan on. Jala ulos sitorop rambu. Unang ma dibereng hamuna sian ganjangna dohot tipisna. Alai las ma rohamuna laho manjalo. Mauliate ma, molo adong hata tambahan, tambai hamuna, Amang. Borunami. Sada hata ma hita. Mauliate ma. Parmusiknami. Naeng pasahathon sipasahaton ma hami di bagasan tingki on. Baen hamu ma jo musik na hombar tusi, i ma musik Si Raja Oloan. Dapothon na molo. Nasida ma sisada ama, na gabe on. Horas. Horas. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di partingkian on. Tek Nong. O Tek Nong. Bere, dison ro do hami. Au las rohangku sadari on. Nga muli hape ho bere. Tingki dakdanak au do marorot ho. Hape sonari nga muli be ho. Las rohangku. Jadi tung songon on pe haroronami, las ma roham da, ndang boi dohot nantulangmu, alana angka halangan na denggan. Ndang pola boharam da ito. Na parjolo sidohononku tu ho, selamat menempuh hidup baru, selamat berbahagia ma i ho da ito da. Jadi dison hami ro tulangmu, annon songon parhitean ni pasupasunami iboan hami ulos. Tung songon dia pe las ma roham da ito. Olo tulang. Dohot di berengku si Nadeak. Sai gabe rumah tangga na denggan ma hamu sitiruon. Molo poda ndang adong silehononku tu hamu. Alana molo angka naposo nuaeng holan mangalului aha nama i Google. Cara menyenangkan suami, cara menyenangkan istri, nga malo hamu isi. Molo boi sidohononku tu ho, holan sada do. Di ginjang ni i, di atas itu, di atas segalanya, pergunakanlah kasih yang mengikat dan menyempurnakan. Holan da ito da, pos do rohangku tu ho. Jadi, dison songon dalan ni parhitean nangkin huboan ulos. Asa las ma roham. Asa songon dok natuatua tutu, denggan ulos sirara, tiurtiur sude rambuna, sisina marsimata, marsirak di punsuna. Asi ma rohana tu Amanta Debata, dipasahat ma tu hita pasupasuna, sai tubu ma di hamu anak na marsangap dohot boru na martua. Emma tutu rajanami. Jadi, ndang pola godang sidohononku, las ma roham da bere da. Gabe tulang gabe. Hulahula Simbolon, jala sekalian ma dison eda hupaboa hami, i ma sian arisanta, arisan Simbolon na adong di parsaoran na ihuthonmuna. I do tutu dohononnami tu ho inang, sai keluarga sitiruon ma ho, keluarga sioloi ajar, jala sitiruon ma ho di jolo ni keluarga marga Nadeak. Ima tutu nantulang. Maranak marboru ma ho inang, sai dipasupasu Tuhan ma aha na sinangkap ni rohamuna. Jadi tung songon i pe annon, ulos na ganjang, ulos na tipis, na boi hupasahat hami sian tongatonga ni arisan, tangiangnami ma na pahapalhon tu hamu, asa aha pe na sinangkapan ni rohamuna, dipasaut Tuhan ma tu keluargamuna, jadilah keluarga yang berbahagia. Songon i ma hata na boi hupasahat hami, mauliate ma. Mauliate nantulang. Na tu hami tulangmuna marga Sianturi. I ma marhite di na mangalap pasupasu parbagason i ma ibeberenami sian jolo ni Tuhanta, marhitehite naposona i. Anggiat ma tutu tu joloan on gabe rumah tangga na bahagia ibeberenami, jala gabe rumah tangga sitiruon di jolonta nang di jolo ni Tuhanta. Jadi tung songon on pe naeng di haroronami angka amangboru. Torop so piga do hami dison marga Sianturi. Ba las ma rohamuna. Jadi songon hata ni situatua do dohononnami di hamuna laenami. Nangkiningan tu namborunami nangkin hape. Didokkon namborunami nangkiningan na hurang sehat do pamatang ni amangborunami. Anggiat ma tu joloan on tutu di ari sadari on asi ma roha ni Tuhan, ro tu hepasna ma amangborunami, sai dipasupasu Tuhanta ma angka obat na niallangna, asa anggiat tibu malum sahit sian pamatangna. Jadi songon i ma tutu hatangku tu hamu amangborunami, mauliate ma. Bona tulangmuna Girsang. Tung torop so piga pe hami dison, las ma rohamuna da ate lae. Jadi nang songon i do iberenami si Rumondang dohot si Nadia ate. Gabe tulang. Las ma rohamuna di rumah tanggamuna. Ingot hamu ma angka poda ni angka natuatua i nangkin angka hulahulamuna. Songon i ma dohononnami tu hamu berenami. Mauliate ma. Mauliate tulang, mauliate. Parmusiknami, ala naeng mangampehon pasupasu nama hami tu anak ibeberenami on, baen hamu ma na hombar tusi. Ia, dapothon nama laonami. Ia. Horas. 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 Ya. Di haroro nami. Ate tulang saluhutna hamu mangkarombongan di bagasan tingki on. Didok na tua-tua, ndang sundat pudun nang pe so sangkot padia, ndang sundat adat do uhum patupaon nami tu hamuna, angka i pe antong pambahenon nami na so sadia. Molo tung hona tadang marsomba pe, raja, hami ro tu adopanmuna, uli ma rohamuna, songon i ma hata nami tu hamuna, raja ni hula-hula nami dohot rombongan saluhutna di bagasan tingki on. Na malo nami, ala naeng ro ma hami laho mandapothon raja ni hula-hula nami, marsomba raja i, dung dipasahat nasida angka dame pasu-pasu. Baen jo gondangna na bagah i, gondang pasu-pasu i jo baen, asa dijalo hami jo pasu-pasu sian hulahula i. Ya. Horas. Terus. Horas. Jadi songon i ma na singkop hami marsisiukan dohot hulahula nami di bagasan tingki on. Tinahu mual tio, binantu panuhatan, baen di hami gondang sitiotio, las torushon ma amang tu hasahatan. Iya, betul. Iya, saling mandok horas hita. Horas, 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 horas. Horas. Iya. Jadi songon i ma di hamuna raja i, raja ni amangboru nami na deak di bagasan tingki on. Gabe tulang, gabe. Songon i ma di hamu raja i sijalo tutu parangkup Manik. Mangalap marsituturuk hita raja nami. Alana hamu do raja i tulang nami Manik mambuat beremuna dohot borumuna hu tonga ni bagas. Boha hira-hira raja nami, molo mangido hami sangap raja nami, molo jumolo jo hujou hami di angka ompung nami bona ni ari dohot di angka hulahula nami saluhutna. Songon i ma jo pangidoan nami, sangap sian raja i, tutu raja i hami. Manang boha raja nami. Ala hamu do tong sijalo tintin marangkup, hamu do tulang, hamu do tong bona tulang nami, ba molo dos rohanta marui angka tingki on, sapardari raja nami. Dos ma rohanta raja nami, jadi mauliate ma. Songon i ma di hamu raja i tutur ni raja ni hulahula nami. Hujou hami ma hamu raja nami, tulang nami Manik, bona tulang Manik, bona ni ari Sinaga, hulahula bapa nami na marhahamaranggi, Manik, Sitinjak, Simamora, Purba, Naibaho, Pardosi, Samosir, Kalit, Sinaga, Siringoringo, Sinurat, Haloho, Purba, Siagian. Sahat muse tu hulahula angka naposo, Lubis, Butarbutar, Siregar, Sinaga. Partingkian on hupasahat hami tu hamu raja nami, asa ro ma raja i. Hupasahat hami. Gabe, gabe tulang. Songon hami ro angka tulangmu na adong di Laitanggiang on. Jadi parjolo dohonon nami, las roha nami, ala sada do hubereng hami hamu na marhahamaranggi. Asa dohonon nami songon na situatua, nian ma pagabe tu bendal sitadoan. Arimu ma gabe, ala hubereng hami do hamu marsipaoloolo. Ima tutu tulang. Jadi songon i ma nang di bere nami dohot boru nami ate. Dison hami torop so piga na ro angka tulangmuna na Laitanggiang on. Angka bapamuna, unang marbohaweron ma hamu ate, angka halang na uli halang na denggan ma i ate da. Gabe ma gabe. Pangidoan nami tu hamu. Songon hami sian angka tulangmuna na Laitanggiang on. Tangiang nami gabe keluarga na bahagia ma hamu, keluarga ni sitiruon. Dohonon nami ma tutu selamat menempuh hidup baru ma hamu amang da. Asi roha ni Tuhan, dipasupasu Tuhan ma hamu hipas sehat. Maranak marboru hamu hu joloan ni ari on. Asa dohonon nami songon natuatua, andohar hadungka tungutunggu ni lombu, andohar tintin tungutunggu ni horbo. Pepek saur matua angka amangborungku ate, na tu pahompu sahat tu na marnini sahat tu na. Gabe ma tutu tulang. Songon i nang hu bere nami. Ilan Tuhan ma angka na pinaulaonmu, tubuan anak, tubuan boru hamu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, tubuan anak, tubuan boru ma hamu dolok ni Purbatua, tubuan laklak, tubuan singkoru dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu antong saur matua. Ima tutu tulang. Asi roha ni Tuhan, ilan Tuhan ma angka pansarian pansamotan di hamu asa adong dalan ni ngolumuna. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, dibaen ma pansapasa di tonga ni hamu ma. Sude angka na niulamuna, sai Tuhanta Debata ma mamasumasu saluhut angka parngoluonmuna. Ima tutu. Songon i nang angka ulos na hupasahat hami ate. So tung ibereng hamu tipis ma nang hapalna. Gabe, gabe. Las ni roha nami ma bereng hamu. Asa tintin na tinopa hudong les di ruma, molo songon on pe na ulos na hupasahat hami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasu. Ima tutu tulang. Songon i ma hata na jempek na boi hupasahat hami, hatangkon tambai ampara nami ma. Mauliate ma angka tulang. Jadi santabi ma. Ai hami do ra annon parpudi dang i manogu bere nami hu jabu. Olo tulang. Ma jo tu bona ni arimuna. Olo jolo singkop ma sian raja i angka hata na uli, na singkop be tulang. Gabe singkat na horas. Olo tulang. Dos. O boru nami. Adong hape, songon hape iboto nami amangboru nami. Iya, angka pariban nami boru Manik. Pariban ni amangboru nami on. Iya. Dokkon hamu hatamuna di boru nami na adong di Laitanggiang on. Pinasahat ma tu hamu amangboru nami. Iya, maralus hamu pariban, na sada hata, sada hata. Jadi, suang songon i dohot tulang nami, Naibaho dohot Simbolon. Olo, uduti ma tulang. Antong do pasahaton nami tu hamu do bah. Na, dokkon hamu ma tulang. Olo. Nya mauliate ma di Tuhan, nang di hita saluhutna, tarlobi ma di hamuna bona hasuhuton, sali-sali. Olo tulang, pos roham tulang. Parjolo sidohonon nami, sian hami tulang rorobot ma i son ate. Tulang rorobot. Gabe, gabe tulang. Tu hamuna marga Manik, las roha nami, na songon dia pe ulaon di tonga-tonga ni bagas ni marga Nadeak on, ndang hea lupa hamu tu tulangmuna Naibaho, sai tong do dijouhon hamu. Jadi di bagasan tingki on pe ro do hami sauduran dohot hita. Na paduahon sidohonon nami tu hamuna bona hasuhuton. Las roha nami di ulaon sadari on, i ma di na manjalo pamasumasuon anak sian tonga ni bagas on. Kebetulan muse, molo hasuhuton on martulang do nian tu hami, alai na tarpasupasu on marpapa tu hami. Jadi las roha nami, molo simatuana martulang tu hami, hape imana gabe marpapa do, i ma tabona muse. Gabe, gabe tulang, gabe. Las roha nami, ro do hami Tarlobi ma di angka anak ni tulangmuna na sian Dolok Tolong, na sian Tanjung. Rade do dison di na mangkalashon ulaon pamasumasuon di na manjalo pardongansaripeon hamuna di bagasan sadari on. Jadi hatanami tu hamuna, tarlobi ma di borunami, marhitehon angka ulaon sadari on pos rohanami. Jala dohononnami ma hata na pendek manosoi rohamuna di pardongansaripeonmuna. Sada sipeoponmu ito di bagas roham, on hata on porlu peoponmu di na marrumah tangga. Adong hata na mandokkon, jangan benarkan yang biasa itu, tapi biasakanlah yang benar itu. Gabe ma, Bapak. Artina disi, godang do halak, biasa do i marsoali na marsimatua inna. Unang benarhon ito. Alai anggap ma i hal na luar biasa dan tidak bisa dilaksanakan. Alai hasomalhon ma na denggan i. Anggiat marhitehon i gabe rumah tangga na denggan ho tu joloan ni ari on. Jadi bagasan tingki on pe, di bagasan las ni rohanami sian angka tulang ni simatuam. Molo tung songon dia pe na baen hami dalan ni tangiangnami marhite sitorop rambu, las ma roham, i ma dalan ni tangiangnami mangido tu Debata. Anggiat parsaripeonmuna on, parsaripeon na dihalomohon ni dongan jolma, tarlumobi ma di jolo ni Debata. Jala dohononnami di bagasan las ni rohanami, andorang so huampehon hami silas ni rohanami dalan ni tangiangnami, asa dohononnami ma, tubu ma hariara di holang-holang ni huta, parlinggoman ni na matua, pariaman ni dakdanak, orat na i tanggo diparate-ateon. Sai dipasupasu Debata ma tu hamuna angka anak dohot boru na marsangap, jala sitongka ma i panahit-nahit. Ie, ma tutu. Songon i ma hata na boi pasahat hami. Mauliate ma. Mauliate ma tulang na basa. Uduti ma tulang. Jadi na marningot do ahu di abang na hina. Anggiat ma martinangi marbinege Debata marhite hami tulangmuna mangolu dohot nantulangmon, dipasahat angka pasupasuna marhite tangiangnami. I ma haroronami apala di partingkian on. Jadi andorang so hudok hatangku, i dia ibotonami na rolin? Ompung, hurang sehat do? Hurang sehat do tulang, i do tulang. Jadi ingkon i do parjolo i anduba pasupasuonnami kan. Toe ma dos marrotoan, molo pe tu borumu dohot beremuna naung hujalo hami ma i tulang. Jadi di hamu berenami dohot borunami, tong do hata poda i marhite hata ni naposona nangkaning di gareja manjalo pasupasu pardongansaripeon hamu. Di na mamungka hamu parrumatanggaon, awal, pertengahan dan akhir, ingkon tong ma hamu nian di bagasan las ni roha, asa dapot ma na niluluan, jumpang ma na jinalahan. Di hamu na dua, asa dos rohamu. Mambaen dos roha songon dia ma? Bahen Tuhanta Jesus gabe uluan di rumah tanggamuna. Songon hata ni pastor nangkaning ate. Asa anggiat ma songon hata ni si Josua, anggo ahu dohot donganku sajabu, holan Debata do oloannami. I ma baen hamu di tongatonga ni parrumatanggaonmuna tu joloan ni on, joloan ni ari on. Asa nidok ni natuatua, pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tung tu dia pe berengku dohot ibotongku borungku mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. I ma tutu tulang. Asa anggiat ma tutu di hamu dapot na pinasinta ni rohamuna di pangarantoanmuna. Barita gabe ma dohot barita horas begeonnami hami tulangmuna, natuatuamuna da bere da. Gabe, gabe tulang, gabe tulang. Asa anggiat ma tutu dapot na niluluanmuna, jumpang na jinalahan, i ma siboan las ni roha, tubuan laklak, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma antong hamu, tubuan boru, donganmuna ma i hot saur matua. I ma tutu tulang. Asa anggiat ma tutu sahat na uli sahat na denggan disahaphon Tuhanta i tu hamu. Asa dohonon ni natuatua ma mandokkon, tio inna inggiringgir, bulungna i ratarata. Nipinta ni ulaonta sadari on do angka hulahulamuna na mangkaholongi hamu saluhutna keluarga marga Nadeak, pasauthon ma antong Amanta na martua Debata. I ma tutu tulang. I ma molo tu hamu, tu ibotonami, i ma natuatua ni berenami on. Asa anggiat ma tutu di pinta ni ulaonta sadari on, pos roha, taridi au. Nga marpinompari be hape pomparan ni namboru. Asa anggiat ma pasauthon Debata dohot di itongku dison. Ndang piga-piga hali hami ro sian Padang. Olo, gabe ma tangiangmuna i, Tulang. Alana on do hata ni bona tulang, on do hata ni tulang. Gabe, Tulang, gabe. Ai tangkas do itanda hami apala bonang tulangna i. Tong do hami. Mauliate ma, Tulang. Alai poda do hata dohononnami tu hamu na marhahamaranggi. Asa anggiat nangkok di hamu hatuaon, nangkok nang parsaulian. Marhite tangiangnami angka hulahula, sitongka ma antong di hamu panaek ni hula. Ima tutu, Tulang. Andor hadungka togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma ibotongku. Ate. Patogutogu pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu, Tulang. Jala on ma hatangku na parjolo dohot na parpudi. Ingot hamu, angka mangulahon na denggan, na denggan do jumpang. Gabe, Tulang, gabe. Alai angka na mangulahon na so denggan, ndang dapotna nasida. Pagar do dohononku tu hamu. Jala dison do kesempatanna. Ndang piga-piga hali be rohami dison. Ai malungun do rohanami. Boasa saluhutna angka bapakku dison, ndang dohot namborunami dohot inongnami ndang rentang di tingki on. Sada sungkunsungkun do tu ahu. Alai ingot hamu ma. Ndang piga-piga hali hami sian Pakam mangkatahon on. Anggiat ma denggan di hamu angka tu tulangmuna tu joloan ni ari on. Asa dapot na pinarsintamuna. Unang liat hamu. Hata ni Tuhan i do na naeng pasahatonku tu hamu. Asa anggiat tu joloan ni ari on pomparan ni amangborungku, Ompu Beres Nadeak, jumpang ma antong angka na uli na denggan. Jala hamuna tu joloan ni ari on. Dao ndang pasigasiga bulung. Padungdung sidangolong. Gabe, Tulang, gabe. Ingot hamu hatangku. Alai so dison do naeng naroni. Hatangkon tu imana tong hata on. Olo, Tulang, gabe ma, Tulang. Ima hata sian bona tulang dohot tulang Manik. Hata on, hata tamba. Mauliate ma, Tulang. Asing hon be sian raja i do tulang nami saluhutna ate. Jadi pasahat hami ma hata na uli sian ompung nami bona ni ari Sinaga. Uduti ma angka ompung. Las roha. Mauliate ma, gabe ma jala horas amangboru. Jadi songon i ma sungkun nami tu hamuna bona tulang Manik dohot tulang Manik. Asing hon sada hata ma hamuna. Gabe ma jala horas. Mauliate ma di punguanta, mauliate ma tadok hatanta tu Tuhanta pardenggan basa. Gabe, Tulang, gabe, ompung. Ala asi dohot holong ni rohana boi hita marpungu di ombas on di bagasan las ni roha. Sae ma tutu angka arsak ni roha, dapot ma silas ni roha tu joloan ni ari on. Angka amangboru, molo hata ni tulangmuna i dohot bona tulang i, sibora pagar do i, didok natuatua, siboru puas, siboru bangkara. Molo sae nunga dipapuas tulang marga Manik songon i, sae ma di hamu luhutna suada mara. Ima tutu. Alani i ma amangboru, jongjong hami nuaeng dison. Bona ni arimu marga Sinaga. Tung pe torop so piga hami, partingkian do na manontuhon angka amangboru, godang angka paradaton ni siambalo. Gabe, ompung. Ndang boi ro angka tulangmu na siarenate dohot hasiambalo dohot hasumpul. Mauliate, ompung. Molo songon on pe parrohanami, las ma rohamuna. Huboan hami do ulos sitorop rambu, ulos na hapal, sitiur sisi. Anggiat tiur dalan bolusonmuna, jala tio ma mual tahomuna tu joloan ni ari on. Ima tutu. Molo tung songon on pe hupasahat hami, tipisna manang hapalna, hata ni na matua na mandok amangboru, tipisna bulung ni bulu, alai hapal do bulung ni hariara. Molo songon on pe hubaen hami ulos sitorop rambu, sai hapal ma pasupasu ni Amanta na martua Debata. Ima tutu. Tu berenami dohot tu borunami, hata umpasa ni natuatua na mandok bere hasian dohot ho boru. Nipantikkon hujur ma na i julu ni tapian, manang di dia pe ho marhuta, di dia ho marusaha, disi ma ho dapotan parsaulian. Dao ma sian ho mara, siding angka parsalisian, tubu ma hadameon, dapot ma na parsinta ni roham, sai dapot ma angka hinadenggan. Songon i ma amangboru, ditambai donganku parbuahan. Sada hata ma hita manguda, sada hata ma hami amangboru. Asa baen damang ma jo laho pasahathon ulos ma hami. Ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Asa anggiat ma tutu maranak marboru berenami on, borunami on tu joloan ni ari, manumpak asi ni roha ni Tuhan tu hita tu joloan ni ari on. Jadi baen damang ma, sada ma hatanta ate, tulang naga, marmeme anak, marmeme boru. Boha, boi do? Dapothon pande nami, dapothon. Iya. Gabe jala horas. Baen damang ma. Baen damang ma. Nunga tung las rohanami taruli hami di angka ulos pasupasu nang lumobi pahompumuna dohot borumuna. Marhite i angka tulang, ro hami marsomba mandapothon hamu. Asa didok natuatua, ndang sundat pudun so sangkot jadi palia. Ndang sundat uhumnami maradophon tulangnami Manik bona tulang dohot ompungnami bona ni ari Sinaga. Molo angka sibahenon ni tangan na so sadia. Rajanami, tong do hami marsomba jarijari sampulu pasampulu sada simanjujung. Molo pe annon angka tangan marsomba ro hami mandapothon hamu, las ma roha ni raja i. Songon i ma pangidoannami, marbaris ma raja i, ro ma hami tulang. Arade be raja i. Gabe ma. Amang pande na malo. Dadaphon jo pintapinta i songon na gale parmusik on. Ai dia nangkining borunta i. Dia jo songon i to, nangkio. Olo, ala tulangnami on Manik sian bona pasogit. Bona tulang dohot ompungnami bona ni ari Sinaga sian bona pasogit. Baen ma jo gondang somba i, tangkas baen, asa domu Manik dohot Sinaga. I on pangarentana. I do, tangkas baen on. I do, sian an ma hita tulangta Manik parjolo. Ea, sude hita marsomba, sude. basa nantulang na lagu. Hata na matua na mandok, asa sahat na solu sahat tu bontean. Toho ma antong di rondang ni bulan, nga sahat hamu manggarar adat na gok tu hulahulamuna marga Manullang. Sai sahat ma tutu hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma di Ima tutu tulang. Dohot on di hamu amangboru. Saonnari ma toguonnami berenami ninna roha dohot borunami. Boha? Mauliate tulang, borunami. Parade hamu jo lage-lage tiar dohot aek sitiotio dohot haru bibir. Arade isi. Baen hamu jo lage-lage tiar. Ai di angka namborunami on. Nangkining pe nga hudok molo pinta tulangta i tor rade. Parade hamu jo amangboru. Baen hamu lage-lage tiar, aek sitiotio dohot haru bibir. Olo, aek sitiotio. Baen hamu disi asa mangarade. Urup jo namboru, si de namboruki. Iya. Pasigot jo namboru, pasigot. Mauliate ma di hita. Tasimpuli ma tutu ulaonta apala di bagasan borngin on. Alani i di pinta ni ulaonta sadari on, sai saut ma tutu angka na uli, angka na denggan. Asa tangkas uju Purba ate, tangkas uju Angkola. Gabe, gabe, tulang. Tangkas ma tutu hamu ma, hamu maduma, tumangkasan ma hamu na mora. Ima tutu. Alani i di hamu pargonsinami, na malonami. Naeng manogu berenami ma hami dohot borunami tu bagas ni pargellengonnami. Baen damang ma na tombar tu gondang i. Dohot on pasahat ma tu hamu parmusiknami. Dapot tu pandenami, dapot. Taulakhon ma. I do, liat on tolu hali tulang, tolu hali. I do. Taihut tulang, taihut tulang. I do, ihut tulang, taihut tulang. Ia, i tor tajompu haru bibir. Ia, ala nga singkop, molo nga singkop, tor tabaen ma haru bibir. Molo nga singkop angka tulang, hundul ma hamu tulang. Songon i ma di hita. Ala udutanta dope angka ulaonta, di hita tor ro ma hita songon na marhahamaranggi. Tarlumobi ma bona suhut. Tauduti ulaonta. Sian on ma hita raja. Tor jo ma.